Ayer estuvimos en el aniversario de la iglesia del Alfarero, ¿verdad? Estuvo muy bonito y nos gozamos, ¿verdad?, en aquel lugar, y los hermanos nos recibieron muy bien, nos atendieron muy bien, y ellos mismos también invitaron a todo el pueblo para estar en el aniversario del día 28 aquí en la iglesia. Gloria a Dios. Le decimos, ¿verdad?, a toda la congregación, ¿verdad?, que estamos invitados para que estemos el 28, el domingo, a las 8 de la mañana aquí en la iglesia, para prepararnos, ¿verdad?, para recibir, ¿verdad?, a todos los hermanos que van a estar llegando, ¿verdad?, a este lugar, para adorar al Señor y darle gracias por el 14 años de la iglesia Ministerios Afrescate. Gloria a Dios, gloria a Dios. Pues todo está bien, ¿verdad? Porque cuando estamos pasando dificultades, es porque la iglesia está siendo tomada en cuenta por el Señor y el enemigo pues está también enojado, pero estamos en victoria, ¿verdad? Porque el Señor guarda, ¿verdad? Y todo las cosas malas vienen a bien. Aleluya. Estamos orando, ¿verdad?, por la iglesia y también hemos estado en el hospital, que hemos estado yendo, y para orar por nuestra hermana Erika, ¿verdad?, que está también el Señor, los ángeles del Señor están guardando, está allá alrededor de su cama. Sabemos que Él la está protegiendo y la va a ayudar y la va a restablecer, porque todo, ¿verdad?, se lo hemos pedido al Señor, y el Señor es bueno, misericordioso, ¿verdad?, y nos contesta la oración. Gloria a Dios. Vamos así, ¿verdad?, a abrir las Sagradas Escrituras, ¿verdad?, en el libro de Isaías. Gloria a Dios. Recuerde, hermano, la iglesia se mueve, ¿verdad?, por el Espíritu, ¿verdad?, y de una manera especial cuando hay necesidades en la iglesia, el Señor mueve, ¿verdad?, sus siervos vienen a la iglesia, ¿verdad?, y no los invitamos nosotros, y el Señor, ¿verdad?, tenemos, ¿verdad?, varios pastores, ¿verdad?, que estuvimos ayer reunidos y también van a estar todos ellos aquí en este lugar, al tiempo de cuando, ¿verdad?, el enemigo, ¿verdad?, que piensa, ¿verdad?, que va a ser la suya, pero dice que no desconozcamos sus maquinaciones, ¿verdad? Y así como el Señor volvió a nuestro hermano Isidro, ¿verdad?, trajo un mensaje, ¿verdad?, que lo necesita la iglesia, porque a veces estamos desechando, ¿verdad?, la enseñanza, ¿verdad? Es algo, es un testimonio, ¿verdad?, real. Un testimonio, ¿verdad?, que nosotros hemos estado con el hermano Isidro desde que la iglesia estaba comenzando allá, y orábamos mucho por él, llegaba muy temprano a la iglesia, a orar. Y todo lo que pasó, ¿verdad?, para nuestra enseñanza y para nuestra bendición, porque lo hizo pasar el Señor por toda la situación, ¿verdad?, y ahora lo dio como testimonio para ayudar a alguien, ¿verdad?, a alguien que posiblemente pues sea también o esté siendo engañado por el enemigo, ¿verdad?, rechaza los mensajes, hable mal por el predicador, ¿verdad? Es muy mal, ¿verdad?, muy mal eso, y debemos de recibir la enseñanza así como el Señor nos mandó el consejo en esta mañana. Amén. Gloria a Dios, gloria a Dios. En el libro de Isaías, ¿verdad?, capítulo 55, aleluya, Isaías 55, versículo 10. Gloria a Dios. Hay poder, hay poder, hay poder en Cristo Jesús. Aleluya. Gloria a Dios. Isaías 55, versículo 10.
En el nombre de nuestro Señor Jesucristo, Aleluya, gloria a Dios. leemos su santa palabra así: porque como desciende de los cielos la lluvia y la nieve, y no vuelve allá, sino que riega la tierra y la hace germinar y producir, y da semilla al que siembra y pan al que come. Gloria a Dios. Padre nuestro que está en los cielos, santificado sea su nombre, vénganos en su reino, haga Señor su voluntad, así en la tierra como en el cielo. Le damos, Señor, muchas gracias en este nuevo día, en esta nueva oportunidad. Abrimos los ojos esta mañana por su misericordia y sentimos, aleluya, la bendición de ver su creación. Y le damos gracias, Señor, porque ha puesto ese sentir, aleluya, de movernos a buscar esa comunión santa, aleluya, esa relación, aleluya, con usted, Padre, esa comunión con su Santo Espíritu, porque usted fue, por su misericordia, el que ha puesto el sentir y el querer para reunirnos en este día, dándonos una oportunidad más, aleluya, dándonos una bendición más, aleluya, porque aunque estemos en medio de pruebas y de necesidades, dice su palabra que debemos de estar gozosos, dándole siempre toda la honra y toda la gloria, porque todas las cosas están en sus manos. Padre, gracias le damos. Gracias por la vida. Gracias por tener misericordia. Gracias por traernos, aleluya, a escuchar su palabra. En el nombre de Jesucristo, aleluya. También reprendemos todo espíritu malo, todo espíritu contrario, y le pedimos, Señor, sanidad y liberación a todo su pueblo, a su pueblo escogido, real sacerdocio, aleluya, en el nombre de Jesús, al cual declaramos sano y libre para bien de su obra. Gracias, Señor. Toda la honra y toda la gloria es para usted, Padre, en el nombre de Jesús. Amén, amén. Pueden tomar su asiento diciendo gloria a Dios. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Que hace poco, hermanos, estuvo lloviendo, ¿no? Y qué bonito se siente, ¿verdad?, de la lluvia. Aleluya, moja, ¿verdad?, toda la tierra, moja los campos. Hay bendición, ¿verdad?, la hierba, ¿verdad?, de la vida a la hierba, y los campos, ¿verdad?, rejuvenecen. Y qué bueno, ¿verdad?, la lluvia, aleluya, de la meditación, ¿verdad?, de la lluvia, ¿verdad? Y el Señor nos habla, ¿verdad?, en su palabra, ¿verdad?, aleluya. Nos quiere abrir el entendimiento acerca de lo que hace la lluvia, aleluya. Y vemos, ¿verdad?, en la escritura, en esta escritura de Isaías 55, porque como desciende de los cielos la lluvia y la nieve, y no vuelve allá, sino que llega a la tierra y la hace germinar y producir, y da semilla al que siembra y pan al que come. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Esa tierra agradecida, aleluya. Dice el agradecimiento, ¿verdad? El agradecimiento de la tierra, porque percibe lo que Dios, la bendición de Dios, ¿verdad?, que es la lluvia, está bendiciendo a la tierra.
Y la tierra es agradecida, la tierra buena es agradecida. Dice que hay también tierra que no es agradecida. Sí, aleluya. Hay tierra dura, hay tierra infértil, hay tierra que no consume la lluvia. Hay mucha tierra así. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Pero la tierra que está desagradecida hace producir, ¿verdad? Y da semilla al que siembra y pan al que come. Gloria a Dios. Fíjese en esa meditación, ¿verdad? Llevando la palabra a nosotros, porque la palabra de Dios es como la lluvia. Es el momento, ¿verdad?, de que la tierra y nosotros, ¿verdad?, que somos, ¿verdad?, personas que tenemos los mismos elementos de la tierra, y la palabra de Dios es la lluvia, que Dios está mandando esa bendición a su pueblo cuando estamos escuchando la palabra de Dios. Amén. Pero hay tierra agradecida y tierra mal agradecida, ¿verdad? Hay tierra que percibe bien y da a producir, hay fruto, ¿verdad? Aleluya. Gloria a Dios, sí, también está entendiendo, ¿verdad? Dice, y la hace germinar y producir y da semilla al que siembra y pan al que come. Dice, así será mi palabra, Aleluya. que sale de mi boca, no volverá a mí vacía, sino que hará lo que yo quiero y será prosperada en aquello